Hamya wngjak lamano daiti daitino swnam rinanino sanlaiwi swrangsalo lama kasulaikha Teliamura amchaini lukurok. Jora kwdwkma romwino lama kasujakmani bagwi kwbangma malkhung kwchaui tongbaikha. Assam Agartala National Highway ni logio kwrwngjak Hawai Baribo ni simino Tarachan thangmani lamao baithangni jorao hamya kwlaijak. Aboni bagwino a lamarokno swnam rinano sanlaiwino swrangsalo phung dam chukuni simi Hawai Bari amchaio Assam Agartala National Highway ni lamano kasulaikha a amchaini lukurok. Hamya wngjak a lamani simi Tarachan Don Chakmano khobwino kwbangma amchaini lukurokbo thanglaisu khlaio. A salono Tarachan Don Chakmano khobwi teibo kwbangma kamini lukurok palkheno a lamano swnam rinano sanwino lama kasulaikha. National Highway ni lama kasujakma bagwi lama ganao malkhungrok kwchaui tongbaikha. O patimungni koktwma manwi aro thangwi sogwikha Teliamura bwkhaste police ni achukphang Sunacharan Jamatia no khobwi Teliamura thanani kwbangma police tei TSR brindiyarok. Lama kasunairokni kok sichamung wngkha a lamarok jora kwdwkma romwino hamya wngjak. Lamani kisaswk thaiono pitch rijak tei rogo khe kwbang kukno thaiono it bai simi swnamjak. Baithangni jorao a lamani halok belaino hamya, a lamano dati dati swnam rinani bagwino salaiwi a salo lama kasulaikha borok. তো হাইওয়ে যে রাস্তার যে অবস্থা, মানে এখান থেকে যানবাহন ঘোরানোর খুবই অসুবিধা, সেই কারণে আজকে এখানে রাস্তা অবরোধ করানো হয়েছে। আপনারা কোন সড়ক অবরোধ করেছেন? এখানে আসাম আগরতলা রোড, এখানে মেন রোডে আমরা অবরোধ করেছি, যাতে আমাদের যে রাস্তাগুলি মেরামত করার জন্য আমরা কপি দিয়েছি বিডিও, এসডিএম, এবং এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়ার, আমরা সবাইকে আমি কপি দিয়েছি। আমরা দাবি হলো শুধু একটা দাবি, এখন যে তারসান স্কুল থেকে এই main road, highway main road, রাস্তার অবধি যে রাস্তার যে অবস্থা, আমরা খুবই অসুবিধাতে আমরা চলছি। এখানে দীর্ঘদিন বাম শাসন ছিল, বাম শাসন আমলে এই অবস্থা। এখন নতুন সরকার পরিবর্তন হওয়ার পরে সবাই আশা আকাঙ্ক্ষা ছিল, আমরা সরকার যদি পরিবর্তন হয়, তাহলে আমরা একটা রাস্তা পাবো, কিন্তু রাস্তা পাইলাম না। সেই কারণে এই এলাকার বাসিন্দা, তারসান এরিয়ার, দনচাকমা এরিয়ার বাসিন্দারা খুবই মানে বিক্ষুব্ধ হয়ে আজ রাস্তা অবরোধ করানোর বাধ্যতা হয়েছে। আপনাদের দাবি পূরণ না হলে আগামী দিনে কি করবেন আপনারা? Dam kwdwkma romwi lama kasumani yagulono patima thaio thangwi sogwikha Teliamurani DCM Anjan Das tei DCM I. Khoroksa khoroksa khwlaiwino adongrok bai kok sama yagulo lama kasumani rosaui naharjakha. Damtham jora lama kasumani yagulono amchaini lukurokno adongrok borokni sanmung supungnani kok rikhe amchaini borokrok lama kasumani rosao. Bureau Report, Kokkhorang.